Assalamu alaikum, añí óilam de Mondur Moner, Alitanjo Montula farar. Añár nam óilde Jafor Hussein. Toi añárar eçe Mog bái adde mili, Mora Uddir, Balain, Mora Uddir chairman baade Zotu, tará añáráre gíriyaré de asé, eçé larái óibo hoiyaré de asé, añáráre niyalai di félaiye. Faijja thíyaré niyalai di félai baade, tarforottún añáráre binná 7taiye niyalai diyé, baade, háñzinna 4taiye abar gólai diyé. Larái tarái kessú no, Mog bagi añára gór duar góliyaré, añára ze kessú mal sompotti, duanor mal ókkol aníyaré góror mazé zehín beggín gór báñgiyaré nigiyé goi. Tarfore 6 tarikor din de asé, Ogostor 6 tarikor din, añáráre gíriyaré de asé, sairjon manúic dóri nigiyé goi, añárar górot góille añáráre dóri no fare. Dóri no faronor dara añára de asé córi táikki, baade góror mazé góliyaré thiañ foicá yó 50 lak nigiyé goi, cúna sáñdi yó nigiyé goi, dhahañti goríyaré. Toi de asé híyar forottún añára aiyaré de asé 7 tarikor din Bangladecor mazé aigiyé goi, ehón foijjonto Bangladecor mazé así. Ehón añára bisar sair, ar tará de asé, larái goré diyó de asé, añára Musolman farar mazé añárar dháke aiyaré larái goré. Eçé durum marer, ikká marer, añára bicí ocánti goríyaré, añára Bangladecor mazé aigiyé goi. Ar ehón ar motto Bormar mazé, mani Bormar sorkar Mog bagir torfóttu añára duniyaré bisar didde, abar añára de asé Bormar sorkar adde Mog bagi honókkan ocánti no fán, añára rail loi inti zai fari fán. Yián añára duniyaré bisar di.